schéinen Dag gewënscht hei vum Euroboutique, ärem PC Partner aus dem Norden. Haut stellen ech iech eng Sichmaschinn vir. All Mënsch bekannt ass déi Sichmaschinn vu Google, all Mënsch schwätzt jo vu Google an esou weider an et gëtt natierlech och e ganze Koup aner Sichmaschinnen. Google ass natierlech déi gréisst an ënnert de Sichmaschinne selwer ginn vill Daten ausgetauscht, deen ee sicht bei deem aneren an da gëtt déi selwecht Resultater an esou weider. Ech stellen iech haut eng Sichmaschinn vir, déi en enorme Virdeel huet, an zwar d'Anonymitéit vun deem, wat Der siche gitt. An dat ass Xquick an der Kombinatioun mam Startpage. Ech wäert Iech dat gläich erklären. Ech muss dozou viraschécken, wéi ech déi Preparatiounen hei fir déi Video gemeet hunn, hunn ech mer geduecht, oh, eng eng Sichmaschinn, pardon, virzestellen, dat kann net esou dramatesch sinn, dat gëtt e klenge Video, ganz einfach. Awer deem war natierlech net esou, an dat och pour de bonne cause, wéi mäin Affekot géif soen. Ech stellen also vir, Xquick an der Kombinatioun mat Startpage. Et ass esou, déi ass gegrënnt ginn 1998 vum David Bodnick, also Xquick, an hunn déi dann zwee Joer dono verkaaft am Joer 2000 un eng hollännesch Firma, déi heescht Surfboard Holding, also eng Holdingfirma. An déi huet hire Sëtz an New York an och an den Niederlanden. Elo wann een dat kuckt mat Startpage, déi existéiere säit 2006 eréischt an déi hunn dunn zesumme mat Xquick, do hunn se geduecht, ok mir maachen aus deenen zwee gudde Sichmaschinnen eng, dann ass et méi einfach an déi ass säit dem 29 Mäerz 2016 schaffen déi zwee Maschinnen do zesummen. Ech hunn iech virdru gesot, datt et eben zwee Zorte vun Xquick an Startpage gëtt, wat eigentlech dat selwecht ass, well se vun deem selwechte Patron kommen. Si gläichen sech och. Ech hunn iech hei eng Websäit opgemaach, wou der se gesitt. Op der enger Säit den Xquick an hei hutt der de Link vu Startpage, déi also eréischt säit 2006 existéiert an säit 2016 Zesumme mat bei Xquick steet et och dobäi schafft. Stell iech dann no ganz e bësse méi am Detail vir. Dir wësst datt all Linken natierlech ënnert dem Video ëmmer sinn bei mir vun allem wat ech iech hei virstellen. Mir musse just eng Kéier kuerz kucken, wa mer elo hei bei Xquick sinn, ech erklären iech eigentlech alles iwwert den Xquick, wat awer praktesch identesch ass bei der Startpage. Dat heescht Dir kënnt wielen tëschent deenen zwee, Xquick oder Startpage an ech erklären lech elo ganz kuerz d'Erklärung. Hei ass, wéi gesot, wann Der uewe kuckt, do steet www.xquick.de a beim, beim Xquick selwer, do steet xquick.eu, EU, wann een op Däitsch dann et hunn. Sou, d'Ënnerscheeder sinn e bëssen esou. Bei Startpage ass et esou, Dir kuckt exklusiv just bei Google, bei soss kengem aneren, just nach bei Google. An Bei bei Xquick ass et esou, déi kucke bei Yandex a Gigablast. Fréier hu se och mat Yahoo geschafft, awer säit kuerzem, ech mengen et ass säit 2016, hu se fonnt, datt hir hir Websäiten do net sécher genuch sinn an hunn dann einfach hunn se dann einfach erausgehäit, wann ee sou wëllt. Also si si just nach bei Yandex a Gigablast. Also dee groussen Ënnerscheed tëschent Xquick a Startpage ass dat hei, datt bei Xquick bei Gigablast an bei Yandex gekuckt gëtt a bei der Startpage do gëtt exklusiv bei Google gekuckt. Den Effet ass ëmmer dee selwechten, déi Säiten do, déi hunn hir Justifikatioun doranner, datt si déi Anfragen dohinner schécke ginn an Dir praktesch als deen dee sicht, anonym bleift, well déi Date bei Iech kommen an bei Google oder bei Yandex oder esou gëtt jo nëmme gekuckt, wien ass da erakomm an dat waren da si an Dir kritt d'Resultater geliwwert. Dat heescht, Dir sidd anonym an Dir gëtt net gespeichert. Wuerzu do muss jiddwereen dann eben de Choix fir sech selwer maachen, ob e lo bei Startpage wëllt goen oder bei Xquick bleiwen. Fir mäi Goût sinn déi zwee besser wéi dat wat ee soss kann hunn. Wann een elo kuckt bei, wann ee seet ok Xquick ass just nach mat Yandex an Gigablast ënnerwee. Gigablast ass sécherlech méi e klengen Anbieter an där an där Richtung, mee et muss ee soen de Yandex, ech hunn deen och hei och ënne verlinkt, wann een deen eng Kéier kucke geet, ech dat ass eng eng hollännesch-russesch Kooperatioun. An ech hunn och jorelaang mat deem geschafft. Dat ass kee klengen. A Russland ass dat eng riseg Firma. Do ass dat, déi hunn do de Marché. An déi hunn en Ëmsaz vun 51 Milliarde russesche Rubelen, dat entsprécht 825 Milliounen Euro am leschte Joer. An dat ass schonn keng kleng Firma. Dat heescht, déi Suchergebnisser bei Yandex sinn och recht grouss. An ech hunn déi, ech kennen déi Maschinn, well ech se och fréier benotzt hunn. Also déi ass integréiert am X-Quick. Wann Dir dat elo e bësse kucke gitt, ech weisen Iech herno nach e bësse méi genau. Voilà. Also Dir musst Iech en ënner, Dir musst selwer decidéieren, ob Dir elo wëllt mat där enger oder mat där anerer schaffen. Also d'Sécherheet oder beziehungsweis d'Privatsphär ass dat, ëm wat et haut geet, wann een iwwer déi Sichmaschinn Xquick oder Startpage do schwätzt. Nun, do kann ee soen, natierlech, honnertprozenteg kontrolléiere ka kee Mënsch dat. Xquick oder beziehungsweis déi Surfboard Holding, huet sech dat e bëssen zum Zil gemaach. Déi sinn och schonn ausgezeechent ginn, och vun, vun europäesche Firmaen, wéi déi Europrise do zum Beispill, a se hunn Auszeechnunge kritt vun der Engine Watch iwwer Joren ewech. Also déi gi schonn e bësse kontrolléiert a si soe selwer, mir gi keng Donnéeë weider. Ganz am Ufank war et esou, datt d'Donnéeë während 48 Stonnen iewer gespäichert gi sinn, fir eben de Missbrauch ze verhënneren, datt et, wann et elo kriminell Machenschafte gi sinn, ech hat d'Kamera e bësse riit, voilà. An ech erklären lech herno e bëssen d'Ënnerscheeder vun den zwee. De Server, dee steet an der USA, an do gëtt et jo an der USA gëtt et jo de Patriot Act an, Do, do kënnten esou zum Beispill no dem Patriot Act kënnten och Donnéeë erausgeréckelt ginn, also konnten erausgeréckelt ginn an ouni richterlech Decisioun. Awer et ass prinzipiell esou, well, well et eng europäesch Firma ass, eng hollännesch Firma ass, gëtt prinzipiell keng Donnéeën erausginn. Ob et 100 Prozent richteg ass, weess een net. Dir kënnt en Déif net 100 Prozent drun hënneren, fir an Är Bud eranzekommen. Dir kënnt en allefalls Zäit ewechhuelen. Hei ass et och e bëssen esou, et ass e Stéck a Richtung Privatsphär, e Stéck a Richtung Sécherheet. Voilà. Pauséieren dat hei ganz kuerz. Mir kucken eis also déi Maschinnen eng Kéier am Detail un, déi Sichmaschinnen. Starten hei mäi Firefox a kucken eis d'Saach e bëssen un. Mir fänken hei uewen, also wann een den Ënnerscheed elo kuckt, Xquick gesitt der hei, an wann der e bëssen de kuckt, niewent dem Looss, do steet do näischt, a wann een bei Startpage geet, do ass e klengen Ënnerscheed, do gesäit der Enhanced by Google, dat heescht verstäerkt vu Google, well si eben exklusiv nëmmen Date bei Google siche ginn an net bei Yandex a Gigablast, wéi et bei dem Xquick selwer ass. Ech erklären lech anhand vum Xquick selwer, well ech perséinlech schaffe mat där Maschinn. Ech si vläicht e bëssen do méi konservativ. Ech denken ëmmer never change a running system. Dat Déngen do leeft gutt an ech kennen et och. Ansonsten ass et hei ënnen d'selwecht. Mir kucke mol hei, wat hei alles vun Astellunge gëtt. Déi éischt wichteg Astellung wär zum Beispill mol eng Sprooch. Dir kënnt et hei a bal sämtleche Sproochen astellen. Dat gëllt fir se, wéi gesot, wat ech elo soen, ëmmer fir déi zwee. An dann hu mer nach, wat si hei selwer vu sech soen, kënnt der eng Kéier duerchliesen. Ech kann lech dat elo net alles hei duerchliesen. Do hei gëtt och gutt erkläert, wéi si déi privat, wéi si Är Privatsphär eben schützen. Esou vill dozou. Do sinn eng Kéier Datenschutzrichtlinien, kënnt Der och duerchliesen. Also dat ass ganz interessant, ech hu mer et duerchgelies. Also géif de Kader hei sprengen, fir do elo am Detail eranzegoen. Wat prinzipiell wichteg ass, datt ee muss wëssen, datt eben si méi méi verantwortungsvoll mat Ären Daten ëmginn an einfach näischt weiderginn. Dat ass emol hiren Tenor. An hei gi mer bei Sucheinstellungen, ginn do e bëssen de Menü erduerch. Hei kann een e bëssen seng esou e klenge Filter maache vu sengen Astellungen. Natierlech Sprooch ass hei natierlech op Däitsch agestellt. Schnittstellensprache ass ëmmer dat, wat éischter gesicht gëtt vun de Resultater. Hei géif ech dat op den Homepage-Suchmodus ass natierlech Xquick suchen, do kann een eng erweitert Suche man, bréngt net vill, ech hunn gekuckt. Hei steet och op der rechter Säit ëmmer dobäi e bëssen d'Erklärung wat et dann eben ass. Homepage Benutzeroberfläche kann een hei astellen, da huet et kënnt wéi Nuecht man, da gesäit schwaarz an aus, bëssen esou schickimicki. Schnellsuch, firwat net, jo. Suchvorschläge an och och maachen. Natierlech hei kann een am Detail nach eng Kéier kucken, fir wat et geduecht ass. Hei och bei der exakten Wortgruppe, dat ass déi Geschicht mat de mat de Gänsefüsercher, wann der déi aschëllt, kritt een dat gesicht an esou weider. Dir hutt och hei och, ah voilà, déi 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 geographesch Kaarte kann een aschalten hei bei bei Google. Dann ass och de Google Maps kënnt der dohinner goen, ouni datt der elo weider ofgespeichert gitt. Wat hu mer nach hei? Jo, d'Suchergebnisse kënnt der hei astellen, wéi bei allen Säite praktesch. Leistungsstarke Verfeinerung, ech muss selwer e bësse liesen, well et mécht een eng Kéier an dann ass et eriwwer, wann een iwwerhaapt d'Astellunge wëllt maachen. Hei steet ermöglicht das die Gruppierung angezeigter Webergebnisse. Voilà. Dat ass dann den, wat sech da weisen, ass dann liicht anescht. Mee hei ass eigentlech sinn sinn méi esou, steet jo Darstellung vun Ergebnissen, dat ass méi esou Peanuts-Geschir, wat ee kann astellen. Ech sinn dach e bësse geroueg fir alles am Detail do hei virzestellen. Hei vläicht eng Saach vun der Privatsphär, dat een seet hei, Filter, Filtere kann ee soen hei, meine Ergebnisse nicht filtern, wann een elo zum Beispill de Familljefilter maachen, dat déi, datt Kanner oder déi Jugendlech, déi nach net al genuch sinn, eben net kënnen alles kucke goen. Dat kann een eben hei och astellen. Hei kann een de Video Familljefilter einfach prinzipiell aus oder uschalten. An hei steet nach, ah jo, hei fir nach méi Privatsphäre, voilà, dat ass jo par défaut agestallt. Wann Der dat erëm ausschalt, dann braucht Der keng Xquick ze benotzen. Hei natierlech géif ech soen, hei ass eng Saach, immer zu folgenden Servern verbinden. Dat ass déi Geschicht, déi ech virdru gesot hunn. De Server steet an, also si hunn an der, an Holland, an den Niederlande an an zu New York, hir Firma do stoen an si hunn hei europäesch Serveren. An ech géif soen, dat géif Sënn ginn, fir deen op europäesch Server ze setzen, well eben dann déi Geschicht mat deem Patriot Act do zum Droe kënnt. Proxy-Sicherheitsvorschläge, also beim Proxy, wat wat hei an sech passéiert, dat ass ewéi e Proxy, Praktesch, well Dir gitt eppes an, Dir gitt eppes sichen an d'Suchanfrage gëtt weidergeleet un aner Maschinnen, awer déi wëssen net, wéi ee grad gefrot huet. Dat ass eben net, ëm wat et haut geet. Voilà, hei Video direkt. Voilà, dat, dat kënnt Der, wann, wann Der Video ofspillt, ob Dir all Kéiers musst nofroen, ob en direkt op där doer Säit spillt oder esou weider. Dat sinn och esou Peanuts-Astellungen. Hei kann een eng URL erzeugen, wou een seng Cookie, seng Cookië kann astellen, Cookie-Astellunge kann ofspeicheren, esou praktesch ewéi esou en, wann Der e Sëtz am Auto hutt an Dir gitt, Dir maacht Äre Schlëssel un an de Sëtz passt sech Ärer Positioun un. Da kënnt Der dann hei d'Astellunge speicheren. Dann hutt Der am Fong Scho bal alles hei gemaach. Wat mir nach wichteg ass, dat ass zum Beispill ze soen, wéi Der dat kënnt als Är Startpage maachen. Dat soen ech Iech gläich. Pauséieren ech kuerz. Voilà, ech hu jo gesot, mir kucken nach, wéi Der dat, déi Xquick-Säit als Startsäit op ab Ärem Browser kënnt definéieren. Ganz kuerz nach hei uewen, mir maachen e klengt Beispill hei. Hei uewen hutt Der déi Saach Web, pardon, déi Astellung Web, Biller a Video, dat ass ganz normal. Wann Der hei elo, ech weess net, schreift Madonna an dann kritt Der hei eng déi d'Websäiten ugewisen. Wann Der hei natierlech op Biller klickt, kritt der Biller vu Madonna gewisen. An wann der op Video kuckt, da kritt der d'Video vu Madonna gewisen. Also dat sinn déi, déi, déi Standardastellungen, déi een hei huet. Hei ass nach eppes, wat vläicht interessant ass, wat et och nëmmen am Xquick an net am Startpage gëtt. Wann der op dee Stär do kuckt, da, da weist en iech, bei wou en dat fonnt huet. Hei ass bei Yandex fonnt ginn, also déi russesch Firma. Hei erëm eng bei Gigablast an esou weider. Do, dat ass eng kleng Informatioun, ob se elo wichteg ass, weess ech net. Wichteg wär elo, Zum Beispill dat mer iech weisen, wéi déi Lesezeichenastellungen do gemeet ginn. An zwar soe mer, mir hätten déi do Säit gär zum Beispill als Startpage, also all Kéiers wann de Browser opgeet, dat dat eben eng Startsäit ass. Dofir gi mer bei Extras, ech sinn hei e Modell, hei sinn ass e Beispill vum Firefox als Browser, mir benotzen deen. Déi Astellungsméiglechkeete sinn eben ähnlech bei och bei anere Browser wéi wéi Google Chrome oder esou Tricken. Dat heescht, Dir musst, pardon, ech hunn eng Kéier zréck hei, an Dir kopéiert einfach hei, dat ass déi einfachst Method, hunn ech fonnt. Et kann een hei zu Firefox hinzufügen, ech hunn et probéiert, esou ganz gutt geklappt huet dat net. Mir wielen et elo hei aus, ja, de Link, mä kopéieren. Ginn da bei Extras, Einstellungen, da si mer hei op der Säit schonn an hei steet Är Startsäit. Dann luecht der déi, wann se eng aner ass, wann der dat wëllt maachen, da schreift der hei Einfügen, zack. A wann een elo hei einfach de Firefox zoumécht, dann ass dat scho gespeichert. Dat heescht, wann een iergendwéi erëm opmécht, start meng Internetsäit hei direkt vum Xquick fir ze sichen. Och dat da Startsäite festlegen hei ënnen hunn ech net, ech hat, ech hat wéi gesot probéiert, et ass net esou faméis. Voilà, dat wor et. Ech mengen, ech hunn Iech do eng interessant Saach gewisen. Zumindest war et fir mech interessant genuch, fir Iech dat ze weisen, well et gëtt ëmmer méi kontrolléiert a ronderëm spionéiert. An ech probéieren ëmmer, Iech e bëssen eppes eriwwerzebréngen, wat Iech och e bëssen an d'Sécuritéit bréngt. D'Sécuritéit geet ëmmer, also d'Sécherheet geet ëmmer op de Confort an de Confort geet ëmmer op d'Sécherheet. Hei ass et net schwéier fir de Confort ze hunn an trotzdem och Sécherheet. Domat si mer duerch, ne? E schéinen Dag nach gewënscht hei vum Euroboutique, ärem PC-Partner aus dem Norden. Wann et iech gefall huet, dann maacht mer e klengt Abo. Merci fir d'Nolauschteren.